Meghalaya lapen Nijang Karbi Anglong ahoi along ta ingdeng 79 Independence Day katalondun. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi kedailok adim Langhemphi arong along ta ingdeng 79 Bharat adet kejok arni alir alon pen katalondun. Langhemphi 79 Independence Celebration and Management Committee atum pen patirpi ponsi labangso amei adap porphai 7 ra achitim apor detpi alama pangjar pondet pen aphi puthot ahoi malom kedo ongdung a-school kacharli aklimsomar atum pen Langhemphi Center Point pathu aklam along march past kachepate pen danglok ason ason kachepate ajai mek dengpon. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Karbi Students Association mate thihek pen KSA Hamren Regional Committee amephu Prosanto Ingti chetongdunsi Bharat adet kejokvan alam ahoi arat aphan kethan pajirmipon. Lasonsi labangso ingdeng 79 Independence Day arni katalon amei along alohi aman pen kachetongdun lake Langhemphi Beat Officer Topas Teron, Socheng Amreng Border Development amephu Augustine Hanse, rat asai klembangphu Lawrence Timung, ahoi malom kedo school a-headmaster do-an lapen principal do-an atum chetongdun rinti pen bang suri sochar mu chetongdunsi alir acham pen Independence Day katalon ingsamjin pen ahoi along ta pachunponlo. हमारे सम्माननीय, हमारे तिरंगा को लहराने का मौका जो दिया है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को, और इस महान अवसर पर आए हुए बॉर्डर रीजन से हमारे माताएं, पिताएं, भाई, बहनें और छात्र छात्री। First of all, I, as a citizen of India, would like to wish you a very, very Independence Day to each and everyone's present here. Happy Independence Day. साथियों, आज इस इंडिपेंडेंस डे के मौके पर सबसे पहले मैं तहे दिल से श्रद्धांजलि देना चाहूंगा हमारे वीरों को, जो अपने देश के लिए जिन्होंने बलिदान दिया है। हमारे वीर भगत सिंह, जिसने देश प्रेम के लिए फांसी के फंदा को अपने दिल से स्वीकार करते हुए चूमे थे। मैं श्रद्धांजलि देना चाहूंगा हमारे वीरता सुभाष चंद्र बोस को, जिसने कहा था, "हमें खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगी।" और मैं इस मौके पर श्रद्धांजलि देना चाहूंगा हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को, जिसने अहिंसा और सत्य की प्रतीक को चुनकर देश को आजादी दिलाने के लिए उसने अपना योगदान दिया है। और सभी सेनाओं को, जिन्होंने देश के लिए, इस आजादी के लिए उसने बलिदान दिया है। हमें इस इंडिपेंडेंस डे के मौके पर उन सभी वीरों को हमेशा श्रद्धांजलि देना चाहिए। Why? Because we get this Independence Day for those, the freedom fighters who sacrificed for our country. And today we are standing here in front of our Tiranga and salute to our national flag. Our national flag, a Tiranga, that teaches us, first we have the saffron colors. The saffron colors remind us to live with courage and ready to sacrifice for our country. And then white color is remind us to be always the truth and peace. Likewise, the green remind us to move, progress, growth, and prosperity. And middle of the flag, there have Ashoka Chakra. Ashoka Chakra remind us to move forward with truth and justice. हमें Nijang Karbi Anglong Langhemphi pen Robert Bey report, North East Karbi Live.